Bore da bawb a croeso'n gwasanaeth ni heddiw. Paul, a hoffet ti ddechrau gyda'r cyhoeddiadau, please? Ie. Wel, bore da pawb hefyd, a chroeso i Rodfa, a chroeso mawr hefyd i Rosa, wrth gwrs. Dyna ni'n edrych ymlaen at rando dy neges, Rosa. Wel, yr wythnos nesaf, bydd Lisa yn arwain ar oedfa am hanner wedi 9. Bydd yr angladd Bridget yn cael ei chynnal ar y 7fed a'r 20 o fis Ionawr am chwarter wedi 11. So that's the 27th of January at 11:15. Ac yn olaf, penblwydd hapus i, wel, Brenda. Penblwydd hapus i ti heddi, dwi'n meddwl. Wel, penblwydd hapus i ti. Diolch, Rosa. Diolch, Paula. Wel, dwi wedi cael sawl sgwrs gyda phobl yn diweddar. Pobl sy'n ffeindio bywyd mor anodd ar hyn o bryd. Cyfyngiadau'r cyfnod clo, teimlad o flinder a diffyg egni, poeni am y dyfodol, trafferthion dysgu plant adre, salwch, profedigaeth ac yn y blaen. Ond weithiau mae'r un bobl yn dweud wrthyf, ond dwi ddim yn gallu cwyno, mae'n llawer anos i bawb arall ac mae rhaid i ni aros yn bositif. Ac wrth gwrs, mae hyn yn wir. Ond hefyd, mae mor bwysig i ni gael lle ble dyn ni'n gallu bod yn hollol onest a dweud yn syml, chi'n gwybod beth? Dydw i ddim yn iawn. Ac efallai weithiau rydyn ni'n teimlo dylen ni fel Cristnogion ac efallai fel arweinwyr fod yn iawn a chael yr atebion i gyd. Ond dydy hyn ddim wastad yn wir. Felly yma, y bore yma yn yr oedfa, ymchresynoldeb Duw sy'n gwybod popeth ac yn gweld popeth, mae yna le i ni ddweud wrtho, dydw i ddim yn iawn. Ac mae Duw yn gweld ac yn deall ac yn ein dal ni yn ei freichiau caredig. Dyma beth oedd y salmydd yn dweud yn ei eiriau onest. Ac felly rydyn ni'n mynd i ddechrau'n gwasanaeth heddiw gyda Salm 13. A gwrandawn ar gais y salmydd am gymorth gan Dduw. Am ba hyd, arglwydd, yr anghofi fi yn llwyr. Am ba hyd, a cuddi dy wyneb oddi wrthyf. Am ba hyd, a dygaflwys yn fy enaid, a gofid yn fy nghalon, dydd ar ôl dydd. Am ba hyd, a bydd fy ngelyn yn drech na mi. Edrych arnaf ac ateb fi o arglwydd fy niw. Golea fy llygaid rhag i mi gysgu hun marwolaeth. Rhag i'm gelyn dweud, gorfagais ef. Ac i'm gwrthwynebwyr lawenhau pan gwmpaf. Ond yr wyf fi yn ymddiried yn dy ffyddlondeb o Dduw. A haiff fy nghalon lawenhau yn dy waredigaeth. Canaf i'r arglwydd am iddo fod mor hael wrthyf. Thema bore yma ydy dewch i weld. Yn y stori bydd Iesu'n dweud wrth y ddisgyblion, dewch i weld. Ac mae Iesu'n dweud wrth bob un ohonom y bore yma, dewch i weld. Rydym wedi dod ynghyd i bresenoldeb ein harglwydd. Felly, gaddewch i ni dawelu ein calonau
a'n meddyliau. A chroi o'r neilltu ein pryderon. A phopeth sy'n tynnu ein sylw oddi arth Dduw. A gorwn ein hunan i wrando am lais Dduw, am y gair sydd gan Dduw ar gyfer ei bobl. A gorwn ein llygaid i weld beth sydd ganddo ar ein cyfer. Dduw hollolluog, roedd yn siarad â ni mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Wrth i ni addoli heddiw, helpa ni i glywed dy lais a gwybod mai ti sydd yna. Siarada â ni yn y distawrwydd, trwy'r ysgrythyr a thrwy'r ysbryd. Siarada trwy eraill a thrwy dy greadigaeth. Trwy luniau, profiadau, cerddoriaeth. Siarada mewn ffyrdd y gallwn ni ei ddeall. Felly siarada ar glwydd a helpa ni i'w wrando. Agor ein llygad a helpa ni i ddweld di. Amen. Falle eich bod chi'n gwybod yn barod, blwyddyn y disgyblaeth yw 2021 yn Salem. Sef blwyddyn ble rydyn ni'n mynd i ganolbwyntio am beth mae'n golygu i fod yn ddilynwyr yn ddisgyblion Iesu yn ein bywydau arferol bob dydd. Bywydau hollol normal o gysgu a gweithio, coginio, a bwyta, cerdded, gwneud gyfarfodydd Zoom, edrych ar ôl teulu, dysgu plant adre ac yn y blaen. Ac rydyn ni eisiau gwybod, ai ydy bod disgybl Iesu gwneud gwahaniaeth yn y ffordd a rydym yn gwneud y pethau normal hyn neu beidio. Nawr, mae darllen y Beibl wastad wedi bod yn rhan bwysig iawn o fywyd ddilynwyr Iesu. Fel Cristnogion, rydyn ni'n credu bod y Beibl yn wahanol o lyfrau eraill, am fod ei eriau yn eriau fyw, eriau sy'n rhoi bywyd i ni. 2021 is going to be the year of discipleship in Salem, and a really important part of being a disciple has been how we read the Bible. We believe the Bible is a different sort of book, it's a living word. Rydyn ni'n credu bod Duw yn siarad â ni trwy tudalennau y Beibl. Felly mae'n dilyn bod hi'n bwysig i ni wybod sut darllen y Beibl, os dyn ni eisiau bod yn ddisgyblion Iesu. We need to know how to read the Bible well if we want to be good disciples of Jesus. Dydy darllen y Beibl dim fel darllen nofel. Dydyn ni ddim yn dechrau tudalen 1 ac mynd ymlaen tuag at y gair ola. Os dyn ni'n trio gwneud hyn, yn arbennig os nad ydyn ni erioed darllen llawer o'r Beibl o'r blaen, mae'n debyg byddwn ni'n cael ein digaloni a rhoi'r gorau iddi.
Ond mae yna sawl ffordd o ddarllen y Beibl sy'n ein helpu ni glywed beth mae Dyw yn dweud wrthym heddiw trwy ei ysbryd, mwyn ein hannog ni yn ystod ein blwyddyn ddisgyblau. Ac felly dwi'n mynd i ddangos un o'r ffordd yma i hi heddiw. I'm going to show you today one of the ways, you've probably seen it before, reading the Bible, that has been around for thousands of years and which has helped Christians to hear what God is saying to them through the Bible, to bring the word to life, as it were. Mae'r ffordd hon o ddarllen y Beibl yn un hynafol iawn, ac mae enw Lladin gyda fe, Lectio Divina. Mae Lectio Divina yn golygu darllen sanctaidd, ac mae'n syml iawn. Dyn ni'n dechrau gan ofyn i Dduw i siarad â ni trwy'r darn yr ydyn ni'n mynd i ei darllen. Felly, gwnawn ni hyn nawr. Gweddion. Anoeldad. Rydyn ni'n dod o'r blaen di y bore yma, achos ein bod ni'n awyddus iawn i glywed beth rwy ti am ddweud wrthym trwy dy air. Helpa ni i roi sylw i beth rwy ti eisiau i ni glywed yn y darlleniad. Gyfanwn hyn yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Felly ar ôl gweddio, yr ail gam ydy i darllen darlleniad. Nid dim ond unwaith, ond efallai tair gwaith, ac o bosib defnyddio cyfieithiad neu iaith neu fersiwn gwahanol bob tro. Gnawn ni hyn nawr, ac wrth i chi wrando, gyfannwch y cwestiwn, a oes unrhyw air neu ymadrodd sy'n sefyll lan i ti, sy'n dy daro di, ac os oes, nodwch beth sydd wedi eich taro chi. Felly, Brenda, wyt ti'n hapus i ddechrau, please? Ioan, pennod 1, adnodau 35 i 51. Pan oedd yr efallystiodd yr Iesu fyned allan i Galilea, ac fe a gafodd Philip, ac y dywedodd wrtho, dilyn fi. A Philip oedd o Bethsaida, o ddinas Andreas a Phedr. Philip a gafodd Nathanael, ac y dywedodd wrtho, cawsom ar hwn yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith a'r proffwydi amdano. Iesu o Nazareth, mab Joseph. A Nathanael a dywedodd wrtho, a ddichod dim da a dyfod o Nazareth? Philip a dywedodd wrtho, tyred a gwyl. Iesu a ganfi Nathanael yn dyfod ato ac a dywedodd amdano, wele Israeliad yn wir, yn yr hwn nid oes dwyll. Nathanael a dywedodd wrtho, pa fodd i'n hadweinost? Iesu atebodd ac a dywedodd wrtho, cyn i Philip dalw di pan oeddet tan y ffygysbren, mi athwelais di. Nathanael atebodd ac a dywedodd wrtho, Rabi, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Iesu atebodd ac a dywedodd wrtho, oherwydd i mi ddwedid i ti, my fi athwelais di dan y ffygysbren, a dwi ti yn credu? Ti ag ei weled pethau mwy na'r rhai hyn. Ac fe a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i chwi, ar ôl hyn y gwelwch y nef yn agored, ac ynghylion Duw yn esgyn, ac yn disgyn ar fab y dyn. Diolch, Brenda. Os ydy unrhyw gair neu ymadrodd wedi ei taro hi ac rydych chi'n bodlon i'w rannu, croeso mawr i hi ei roi in a chat. If any word or phrase strikes you from the reading and you know how to use the chat and you want to share it, feel free to put it in the chat. Lynn, please. Diolch. Iesu'n gwahodd Philip a Nathanael i fod yn ddilynwyr. Y diwrnod wedyn, penderfynodd Iesu fynd i Galilea. Daeth o hyd i Philip, a dweud wrtho, tyrd, dilyn fi. Roedd Philip hefyd, fel Andreas a Pedr, yn dod o dref Bethsaida. Yna, aeth Philip i edrych am Nathanael, a dweud wrtho, dyn ni wedi dod o hyd i'r dyn, yr ysgrifennodd Moses amdano yn y gyfraith,
a'r un soniodd y proffwydi amdano hefyd, Iesu, mab Joseph o Nazareth. Nazareth, meddai Nathanael, ddaeth unrhyw beth da o'r lle yna erioed. Tyr di weld, meddai Philip. Pan welodd Iesu Nathanael yn dod ato, meddai amdano, dyma ddyn fyddai'n twyllo neb, Israeliad go iawn. Sut wyt ti'n gwybod sut un ydw i, meddai Nathanael. Atebodd Iesu, gwelais di'n myfyrio dan y goeden ffigys cyn i Philip dy alw di. Dyma Nathanael yn ateb, Rabi, ti ydy mab Duw, ti ydy brenin Israel. Meddai Iesu wrtho, wyt ti'n credu dim ond am fy mod i wedi dweud i mi dy weld i dan y coeden ffigys? Yna, dywedodd wrthyn nhw i gyd, cewch weld pethau mwy na hyn, credwch i fi, byddwch chi'n gweld y nefoedd yn agor, ac angylion Duw yn mynd i fyny ac yn dod i lawr arna i, mab y dyn. Diolch, Lynn. Angharad, wyt ti'n bodlon i ddarllen hefyd, please, am y tro olaf? Iawn, chi'n clywed fi? Diolch. Ie. Ie. Tra noeth, yr ewyllysiodd yr Iesu fynd allan i Galilea, ac fe a gafodd Philip, ac y ddywedodd wrtho, dilyn fi. A Philip oedd o Fethsaida, o ddinas Andreas a Phedr. Philip a gafodd Nathanael, ac y ddywedodd wrtho, cawsom yr hwn yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith a'r proffwydi amdano, Iesu o Nazareth, mab Joseph. A Nathanael a ddywedodd wrtho, a ddichon dim dyddyfod o Nazareth? A ddichon dim da ddyfod o Nazareth? Philip a ddywedodd wrtho, tyred a gweil. Iesu a ganfu Nathanael yn dyfod ato, ac a ddywedodd amdano, wele Israeliad yn wir, yn yr hwn nid oes dwyll. Nathanael a ddywedodd wrtho, pa fodd ym Mhadweinost? Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, cyn i Philip dy alw di, pan oeddet dan y ffugysbren, mi welais di. Nathanael atebodd ac y ddywedodd wrtho ef, Rabi, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho ef, oherwydd i mi ddywedi di ti, my fi welais dan y ffugysbren. A dwi ti yn credu. Ti ac ei weled pethau mwy na'r rhai hyn. Ac fe a ddywedodd wrtho, yn wir meddai fi chwi. Ar ôl hyn, y gwelwch y nef yn agored, ac ynylion Duw yn esgyn, ac yn disgyn ar fab y dyn. Diolch, Angharad. A diolch Paul a Lisa am rannu yn y chat. Maen nhw wedi dweud bod yr ymadrodd dilyn fi wedi eu taro nhw, a hefyd yr un peth gyda Lynn, a hefyd gyda Lisa, dyma dyn sy'n twyllo neb. Nawr, y trydydd cam o Lectio Divina, yn y cam yma, rydyn ni'n meddwl am y Beibl fel drych. We think of the Bible as a mirror. Rydyn ni'n edrych ar y darlleniad, ac mae Duw'n ein dangos beth mae fe eisiau i ni weld. A dyma sut mae Duw yn gallu siarad â ni. Felly, os oes unrhyw air neu ymadrodd wedi taro chi yn y darlleniad, efallai rhyw cwestiwn sydd wedi codi, dyn ni'n credu taw dyma'r neges y mae Duw yn eich dangos yn y drych heddiw. Felly, yn ystod y trydydd cam, meddyliwch a gofynnwch eich hunan pam ydy'r gair neu'r ymadrodd neu'r cwestiwn yna wedi sefyll lan i mi. A oes cysylltiad falle gyda rhywbeth sydd wedi digwydd i fi yn ddiweddar neu yn y gorffennol. A ydy Duw yn fy ngofyn i wneud rhywbeth gwahanol? Felly, jyst munud
O dawelwch I ystyried hyn, a moment of silence to think about why that phrase or that word struck us from the reading. Ac wedyn y cam ola. Rydyn ni'n troi at Dduw, ac fel plentyn i riant annwyl, jyst siarad â Dduw, am beth sydd wedi codi yn ein meddyliau a'n calonnau wrth i ni glywed a meddwl am y darlleniad. Ydyn ni eisiau moli Dduw? Ydyn ni eisiau dweud diolch, neu gofyn am faddeuant, neu gofyn am help amdanom neu rhywun arall? Beth bynnag, just munud o dawelwch nawr i ni siarad yn agored yn ein calonnau ni a Dduw ac ymddiried anddo. Os da chi'n gwneud hyn pan eich bod chi ar eich pennau eich hunain cartref, gorffennwch eich amser o ddarllen y Beibl gan dreulio cyfnod o dawelwch. Jyst gorffoeth ymreichiau ar Dduw sy'n eich nabod ac yn eich caru. A hefyd mae sawl person yn cadw dyddiadau ble maen nhw'n nodi beth maen nhw'n credu bod Dduw yn dweud wrthynt. I fi yn personol, pan dwi wedi gwneud lectio dyfuner mwyn paratoi y breget hon, y geriau sydd wedi fy nharo i oedd dilyn fi, yr un ymadrodd. A hefyd, just yn gynt yn y darlleniad, mae Iesu yn dweud wrth ei ddisgyblion, dewch i weld. Felly'r syniad o Iesu yn galw arnom i'w ddilyn, i fynd i weld Iesu. Pan fod Iesu'n galw'r disgyblion cyntaf, dydy e ddim yn dweud wrthynt i fynd gwneud gradd mewn diwinyddiaeth, neu i darllen llyfr, neu hyd yn oed i fynd i wneud prentisiaeth gyda rabi mawr a phwysig. Yn lle, mae eu gwahodd nhw yn syml i ddilyn, i ddod a gweld. So when I did this on my own, preparing for the sermon at home, the phrase that stuck out for me was, follow me. And earlier Jesus says, come and see. And Jesus doesn't tell his disciples they have to go and do anything clever in order to follow him, just literally to follow him, to go and see what he's doing. Ac wrth gwrs, dyma un o'r rhesymau pan fod YouTube mor boblogaidd heddiw. Dwi'n cofio ffrind yn dweud wrthef am ei fab o 10 mlwydd oed, a oedd wedi dod adre ar ysgol yn gynnar a nid oedd neb gartre. Roedd eisiau bwyd ar y bachgen, ac felly agorodd din o ffa o baked beans ac yn hesu ar y hob. A phan daeth ei fam yn ôl, dywedodd hi, do'n i ddim yn gwybod bod ti'n gallu defnyddio tin opener ar hob. Atebodd y bachgen, na, do'n i ddim, ond es i ar YouTube a gwiliais i fideo ar fy ffôn am sut defnyddio tin opener i agor tin o ffa. A dyna sut dyn ni'n dysgu gan wylio rhywun sy'n gwybod yn barod. This is how we learn, by watching someone who knows how to do it already. Mae'n llawer haws i ddysgu fel na. Dyma am fod elfen ymarferol, lleoliad i bob cymhwyster ymarferol. That's why every practical qualification, whether it's a minister or a doctor or a teacher, has a placement. Os dyn ni eisiau bod yn athrawes, mae rhaid i ni fynd i wylio athrawon o disgyblion mewn ysgol. Os dyn ni eisiau bod yn nyrs neu yn feddyg, mae rhaid i ni dreulio amser yn yr ysbyty neu'r feddygfa, yn arsyllu'r rhai sydd wedi cael llawer o brofiad yn y maes yn barod.
Mae rhaid i bob dysgwr ddilyn. Mae rhaid i bob dysgwr ddod a gweld. Ac mae yn union yr un peth yn wir ohonom pan dyn ni eisiau bod yn disgyblion Iesu. Mae Iesu yn edrych arnom y bore yma ar ddechrau 2021, a phan dwi'n dweud, arglwydd, ble wyt ti yn ein bywydau anodd heddiw? Mae Iesu yn dweud, dewch i weld. Am 2 blynedd treuliodd Iesu bron pob eiliad o'i ddyddiau a'i noson gyda'i disgyblion. Roedden nhw'n bwyta gyda'i gilydd a theithio gyda'i gilydd. Roedd y disgyblion yna pan oedd Iesu yn adrodd straeon ac yn iahau pobl ac yn ymateb ei elynion. Roedd y disgyblion yn gwylio Iesu yn mynd ati i weddio ac i dreulio amser tawel gyda Duw. Roedd y disgyblion yna i wylio pan gafodd Iesu ei arestio a'i ladd, ac roedd y disgyblion yn dystion o'r atgyfodiad. Dewch i weld, meddai Iesu. The disciples were with Jesus every step of the way for 3 years. They watched everything he did. Ac mae hyn dal yn wir heddiw. And even today, Jesus says to us, as he said to the first disciples, come and see. Os dyn ni eisiau bod yn ddisgyblion Iesu, mae rhaid i ni dreulio amser gyda fe, yn gwylio ei weithgareddau ac yn gwrando ar ei ddysgeiddiau. Ac dyn ni'n gwneud hyn heddiw gan darllen y Testament Newydd, ble dyn ni'n rhyfeddu wrth glywed hanes Iesu. Ac rydym yn gwneud hyn hefyd trwy dreulio amser bob dydd mewn gweddi, i geisio gwrando llais Iesu yn siarad â ni heddiw trwy ei ysbryd glân. Pan oedd Iesu ar fin farw, roedd ei disgyblion yn upset iawn am ei bod nhw ofni bod ar eu pennau eu hunain, ond dyma beth atebodd Iesu yn Ioan pennod 14. This was Jesus' response to his disciples when they were really upset because he told them he was going to die. Jesus said this, os dy hi'n fy ngharu I, byddwch yn gwneud beth dwi'n ddweud. Byddai'n gofyn i'r tad, ac bydd e'n rhoi un arall fydd yn sefyll gyda hi, ac yn aros gyda hi am byth, sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir I hi. Dydy'r byd ddim yn gallu ei dderbyn, am fod y byd ddim yn ei weld nac yn ei nabod. Ond dy hi yn ei nabod, am ei fod yn sefyll gyda hi, ac am ei fod yn mynd I fod anoch chi. Wna I ddim ei gadael hi ar eich pennau ei hunan. Dwi'n mynd I ddod yn ôl atoch chi. Cyn hir, fydd y byd ddim yn fy ngweld I eto, ond byddwch chi yn fy ngweld I. Am fy mod I'n mynd I fyw eto, bydd ganoch hithau fywyd. Byddwch yn sylweddoli y diwrnod hwnnw fy mod I yn y tad. Y byddwch chi ano fi, a minnau anoch chi. Y rhai sy'n derbyn beth dwi'n dweud ac yn gwneud hynny, ydy'r rhai sy'n fy ngharu I. Bydd y tad yn caru y rhai sy'n fy ngharu I, a bydda I yn ei caru nhw hefyd, ac yn egluro fy hun iddyn nhw. Dyma addewid Iesu. Ni fyddwn ni byth ar ein pennau ein hunan, achos ei fod wastad gyda ni trwy ei ysbryd. Dewch I weld. Mae Iesu yma. Nid oes dim byd all gymryd lle treulio amser yn ei gwmni. Pan bod rhywun yn treulio amser dydd ar ôl dydd yn cwmni Iesu, mae 2 beth yn digwydd. When somebody takes up this habit of spending time day after day in Jesus' company, through reading the Bible, through praying, 2 things happen. Yn gyntaf, mae'n dod yn fwy fel Iesu. The first of these 2 things is that person starts very slowly, very imperceptibly, becoming more and more like Jesus. Mae pob rhiant wedi cael y profiad o glywed ei eriau ei hun yn dod mas o geg ei blentyn, ac mae bob oedolyn wedi cael y profiad o feddwl,
oh no, I'm turning into my mother or my father. Achos pan dyn ni'n treulio amser mewn cwmni rhywun, dyn ni yn dod yn fwy fel nhw. Mae'r Beibl yn disgrifio fe fel hyn yn 2 Corinthiaid pennod 3. Mae Paul yn dweud, dyn ni I gyd fel drych. We're all like a mirror, yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd, ac yn cael ei newid I fod yn debycach I Iesu. Dyn ni'n troi yn fwy a mwy disglair o hyd. A'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn I gyd. Dewch a gweld, meddai Iesu. Pan ein bod ni'n dod at Iesu a'i weld, dyn ni'n dod yn debycach iddo. And the second thing that happens when we start spending more time with Jesus is that rydym yn dechrau gweld Iesu ym mhobman. We start seeing Jesus everywhere. Yn lle gweld dim ond anobaith ac ofyn yn ein ysbytai llawn Covid, dyn ni'n dechrau adnabod cariad Iesu. Yn llaeth a dwylo'r nyrsys a'r teuluoedd sy'n ymweld ar ddiwedd bywyd claf. Pan dyn ni'n mynd allan am dro, dyn ni'n dechrau gweld gogoniant Duw ym mhob blodyn, a gobaith yr adgyfodiad yn y bywyd newydd sy'n dechrau tyfu yn barod yn ein gerddi ni. Dewch I weld, meddai Iesu, a phan dyn ni'n dod, dyn ni yn gweld yn wir. Ond nid dim ond unwaith y mae'r gwahoddiad I ddilyn I ddod I weld yn codi yn ein darlleniad y bore yma. Mae Iesu yn galw Philip i'w ddilyn, ac mae Philip wedyn eisiau rhannu gyda'i ffrindiau newyddion da ei fod wedi dod o hyd i'r Meseia. Felly mae Philip yn mynd I sôn am Iesu I Nathaniel. A phan fod Nathaniel yn mynegu rhyw fath o amheuaeth ynglŷn ag Iesu, mae Philip yn ymateb tyrd I weld. It's not just once that this invitation to follow comes up in our reading. Jesus invites his disciples to follow, to come and see. But then Philip himself, whom Jesus has already called to invite to follow him, goes to talk about Jesus to Nathaniel. And when Nathaniel was kind of a bit dubious about Jesus, Philip just simply says exactly the same words that Jesus used to him. Philip says to Nathaniel, come and see. A dyma beth sydd angen arnom fel disgyblion, I ddod a'n ffrindiau ni I Iesu. Ni sydd wedi dod o hyd I gariad a maddeuant yn Iesu, rydyn yn awyddus hefyd I rhannu gyda'n ffrindiau, yn union fel oedd Philip yn awyddus. Ond weithiau dyn ni'n poeni am nad ydyn ni'n gwybod yr atebion I gyd, neu efallai nad ydyn ni'n ystyried ein hunain yn arbenigwyr am y Beibl. Ond does dim ots am hynny o gwbl. Dydy Iesu ddim yn gofyn I ni fod yn arbenigwyr diwynyddol. Mae'n gofyn I ni yn unig I ddweud wrth ein ffrindiau, dewch I weld. All that Jesus asks of us is to say to our friends, come and see. Dewch I weld yr Iesu sydd wedi newid fy mywyd. Achos nid ni sy'n achub pobl, nid ni sy'n maddau pechod, nid ni sy'n dinistrio marwolaeth a dod â bywyd newydd, nid ni, ond Iesu. Ac fel disgyblion, ein unig swydd ni ydy I ddweud wrth ein ffrindiau, dewch I weld. Dewch I weld yr Iesu. Mi glaw ap daner lais an galw arna fi I ddod a golli mai ai gyd an afon Calfari. Arglwydd dyma ni,
Iesu sy'n fy ngwadd, i dderbyn gadau saint. Fydd gobaith cariad pur a hedd, a phob ringweddol braint. Arglwydd dyma fi, ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed, a gaed ar galfari. Gogoniant byth am dren, ac amod ar glanhad. Derbaniad Iesu fel yr wydd, a chanaf am y gwaed. Arglwydd dyma fi, ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed, a gaed ar galfari. Amen. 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 Dyn ni'n ffodus iawn i gael bobl mor dalentog fel Lynn a Lisa ac Anne yn ein cynulleidfa ni. Gweddill. Arglwydd. Rydym yn dod o'r flaen i ddweud bod yn ddrwg gennym. Yn ddrwg gennym am yr holl adegau rydym wedi dy siomi di a'n siomi'n hunain ac eraill. Weithiau arglwydd rydym mor brysur yn siarad ac yn gwneud, fel ein bod yn methu dy glywed di. Fyddwn ni ddim yn clywed y llais bach tawel sy'n dweud, aros, gwrando, dilyn fi. Arglwydd, mae'n ddrwg gennym fod yn rhy brysur i glywed di. Rwyt yn siarad mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Helpa ni i fod ar yr un donfed â thi, fel ein bod yn clywed dy lais. Arglwydd yn union fel rwyt yn defnyddio eraill i siarad â ni, rwyt hefyd yn ein defnyddio ni i dynnu bobl at ati. Ond nid yw siarad bob amser yn gofyn am eiriau. Gall pobl weld ein bywydau, ein hagweddau a'n cymeriad ni. Arglwydd, mae'n ddrwg gennym am yr adegau pan fi i ni dy siomi yn y nodweddion hynny. Arglwydd, wyth i ni ddefnyddio'r eiliadau hyn ar gyfer ein myfyrdod personol, gofynnwn i ti siarad â ni. Dangos i ni un rhywbeth a dylem edifarhau amdano a newid ein ffyrdd. Dyw dad, diolch yn i ti, nad yw'n rhaid i ni haeddu dy faddeuant. Nid yw'n dibynnu ar pa mor deilwng ydym ni. Rydym yn derbyn maddeuant cryf trwy Iesu Grist, trwy ras y maddeir ein pechodau. Amen. Diolch yn i ti, Dduw, am yr adegau pan fyddwn wedi synhwyro dy fod i yn bresennol, wedi clywed dy lais, wedi gweld o'r newydd. Ac eto arglwydd, all rhai ohonom ddim cofio i ni erioed glywed dy lais. Dyn ni'n gweddio drostynt.
Gweddion dros y rhai sy'n sâl, sydd ar fi'n farw. Dros y rhai sy'n gofalu amdanynt, dros y nyrsys a'r meddygon. Gweddion dros athrawon a phlant. Dros weinidogion a gwleidyddion, a phawb sydd angen gwneud penderfyniadau anodd. Gweddion yn arbennig yr wythnos hon dros teuluoedd Andrew a Nicky a Bridget. A gofon nhw'n bendith dros eu hangladdau yn y diwrnod yn y dyddiau I fod. Boed iddyn nhw fod yn gyfle o gysur a heddwch I Andrew a Nicky a Liz a phawb sy'n galaru. Dyn ni'n diolch I ti hefyd am y banc bwyd a gweddion dros y rhai sydd wedi colli eu swyddi ac sy'n ffeind o hi'n anodd bwydo eu teuluoedd. Dyn ni'n gyfanwn hynno mwyn Iesu a dysgwyd ni I weddio yn dweud ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled dy dernas, gyneler dy wythlis, megis yn y nef, felly ar y ddau hefyd. Dyrwy ni heddiw ein barabeinyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeu ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg. Canithaidd o ti yw'r dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn mynd I orffen gan ganu ein emenola. That's fine. Yeah, that's fine. Did you like them? Or you? I've done it, never mind.
Arglwydd, helpa ni i gofio yr hyn y bu ni ei ddysgu heddiw. Dysgu ni i adnabod dy lais. Dysgu ni sut i ddweld di yn ein bywydau a'n cyfarfyddiadau. Helpa ni i roi lle i eraill, fel y gallant hwy dy glywed hefyd. Amen.